No, to ja się nazywam Ajda, ten tutaj gość. Nazwisko mam Lipiński, jestem studentem Politechniki Warszawskiej, no i co tam jeszcze? Jestem bardzo, po prostu wspaniałym, wielkim, genialnym człowiekiem pod każdym względem. No. No, ja osobiście preferuję chłód, gdyż uważam, że chłód daje takie wrażenie trzeźwości, rzeźkości, kiedy ciepło raczej sprawia, że jesteśmy senni i zmęczeni. Powiem tak, popularność renty nie płaci, więc wolałbym pieniądze. No to jest taki trudny wybór, ale raczej skłaniałbym się ku Władcy Pierścieni, gdyż uważam, że jest taki bardziej poważny i jest więcej odcieni w ogóle postaci, czy są złe, czy dobre. A w Gwiezdnych Wojnach jest jasno dobry, zły. No... Chyba powiedziałbym, że brunetki. Aha. Uważam, że oba są takie... a co za różnica? Jakbym miał trzecie oko, to chyba bym nie zobaczyłbym coś nowego, bo to trzecie oko byłoby pewnie na czole, więc... Niezdecydowany. No tutaj wybór dla mnie jest jasny, jestem człowiekiem mięsa, schabowy. No cóż, powiedziałbym kawa, gdyby nie fakt, że nie piję kawy, więc zielona herbata.